Ia, faafetai lava i lau Afioga i le Taitaifono. A o lenei itula ou te tulai atu ai ma le faaaloalo e faatalofa i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga i le Faafeagaiga, ia, o paia ma mamalu o le tatou itumalo. Ou te faafetaia le agaga o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faamaopoopo mai lea ma le tuuina mai pea o le avanoa e matou te galulue faatasi ai aua le faamoemoe o le atunuu o lenei tausaga i lana faiga filifiliga, aemaise i le momoli atu lea o le feau e le gata i mataupu e pei ona faatoa maea atu nei ona faafofoga mai i ai le tatou mafutaga i le tapenaga a le Vaega Faaupufai, a o lo o avanoa ai foi lou sui usufono e faatalatalanoa ai pea nisi o Tulafono e pei foi ona silafia sa faagasolo mai le la tausaga ma ua pasia i le Fono a le Palemene talu ai nei. O le Tulafono lenei ua faapena ona lagalaga ai foi le atunuu ma tele ai foi upu ma tala, ia, e le gata i totonu lava o nuu ma afioaga i le faagasolo atu o le polokalame lea a le Komiti o le Palemene, ia, ae o lo o faapea foi i luga o faamaumauga tusitala, ia, ma upega tafailagi o lo o faapena ona tatou fetufaai ma faasoa ai, ia, ma luga foi o faasalalauga a Leitio ma TV. Ou te manatu e ui ua pasia ia Tulafono, ma o se taimi mulimuli ane o le a faaiu ai se faamatalaga po o fea o le a agai i ai Tulafono nei e tolu. Ae ao ona ou toe faafoi e toe faamanatu mo tatou ia Tulafono nei. O Tulafono nei e tolu, o le suiga o le Faavae, o le suiga o le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 1981, ia faapea ma le Tulafono o Soligatulafono. O le auga o Tulafono nei e tolu, muamua o le toe faatulagaina o faamasinoga i totonu o le tatou atunuu. Ua suia le faatulagaina o faamasinoga i totonu o le atunuu. Ia, ma le lona lua, ua faatulaga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o se Faamasinoga Tumaoti, ma ua le toe i ai se fesootaiga pe o lo pe faamalumalu foi i ai le Faamasinoga Maualuga e pei ona faasolo mai ai a tatou faamasinoga talu ona tatou tutoatasi. O le vaega lona tolu o Tulafono nei, o le tofiga lea o i latou o lo o i totonu o le Faamasinoga, ia, po o alii ma tamaitai faamasino. Ou te tautala i le tulaga aoao e faigofie lea mo tatou uma, aua a tatou talanoa i mea nei o Tulafono ma ona fuaiupu ma ona aiaiga, ia, e umi ma e lavelave. Ma ou te manatu i le faaauau pea o le taulogologo ma le faamalamalama o nei Tulafono, e lelei lava le tatou, e faigofie ona tatou tapue ia le auga, ia, aemaise o taunuuga o ia Tulafono. O le mea muamua ou te toe fia faamanatu mo tatou uma i le Tulafono nei e tolu, o le suiga lea o le faiga o faamasinoga i totonu o le tatou atunuu. Ma o se mataupu foi lea e le o se mea faatauvaa le suia o le faiga o faamasinoga i totonu o se atunuu. I le mea sa tatou faasolo mai ai, e tasi lava le paega o tatou faamasinoga, ma e faauluulu i le Faamasinoga Maualuga, ia po o le tofiga foi o le Faamasino Sili. Ma i totonu foi o le faagasologa po o le paega o tatou Tulafono, o lea lava o lo o i ai le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae o lo o i ai pea le fesootaiga i le va o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga Maualuga, e ala lea i talosaga e mafai ona tuuina atu e tagata Samoa a latou mataupu tau fanua ma suafa i le Faamasinoga Maualuga i itu e lua. Muamua, po ua aafia o latou aiatatau a tagata taitoatasi, ma lona lua, ua i ai se tulaga faaletonu i le faagasologa o le faia o faamasinoga. O lona uiga pe ua le tonu le ala o mea sa faapea ona faatino ai se mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mo tagata Samoa uma, sa i ai lea avanoa i mataupu tau fanua ma suafa e latou te talosagaina ai ia le Faamasinoga Maualuga i luga o aiaiga o le Tulafono Faavae aemaise o a tatou aiatatau a tagata taitoatasi. I le taimi nei, i suiga o le Tulafono lea ua pasia, ua le toe i ai loa le avanoa lea i tagata Samoa e mafai ona avatu ai a latou mataupu tau fanua ma suafa i le Faamasinoga Maualuga, ona i suiga foi nei i le faia faatutoatasi i le avea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o se faamasinoga e tutoatasi, ma ua faaopoopo foi i ai le isi fata i le faagasologa o faamasinoga, ua le lua a ua tolu. O lea o lo o faapea mai le suiga fou lea, o le a silasila ia le fata pito maualuga lea o le Faamasinoga Apili Maualuga i mataupu e ono aafia ai aiatatau a tagata. E i ai le faaletonu o le fuafuaga lea o le Tulafono i le tumaoti o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona i lalo o le Tulafono Faavae o le tatou Faamasinoga Maualuga, o le faamasinoga lea na te puipuia ma o le faamasinoga foi lea e faamatalaina pe faauigaina le Tulafono Faavae. A o lea la o le a lua faamasinoga, ma o le mea e ono tulai mai, e ono feteenai faamasinoga nei e lua, ona o lea ua tumaoti le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa i mataupu o le Tulafono Faavae ma aiatatau a tagata Samoa. O le isi ooooga ou te manatu e tatau pea ona tatou mafaufau i ai, o le Tulafono lea o Soligatulafono o lo o aumai ai ia aiaiga o le tofia o le aufaigaluega i totonu o le Faamasinoga, Faamasinoga Maualuga, ia faapea foi ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea ua aliali mai, o le mea muamua o le tulaga tau agavaa. O a agavaa e ao ona tofia ai ia se tasi e avea ma faamasino i faamasinoga i totonu o le atunuu aemaise le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, i so o se galuega lava tatou te malamalama ma tatou iloa e fua agavaa i le galuega po o le tofi o lo o faatulai mai i lea taimi ma lea taimi. E faapena foi la i tofi faamasino, e i ai lava ia agavaa faale-aoaoga, o agavaa o le poto masani e tusa ai ma le galuega. Ia, a tatou vaai foi i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, o agavaa foi i lo latou silafia o le faa-Samoa, ia, ma tatou tu ma tatou aga. Ae i le tofi lava lenei o le Faamasino, sa i ai le isi agavaa pito taua e ao ona umia e se tagata ua filifilia e avea ma Faamasino. O le agavaa lea, o se tagata foi lea e tauleleia ia lona soifua. Foi lea o se tagata e ua pine mai le amiotonu, pine mai le faamaoni, pine mai e le o se tagata ua faamaonia sana solitulafono. O le agavaa lea ua aveese nei mai le tofiga o Faamasino, aemaise le tatou Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa. Ma e tatou te malamalama lelei, o le atunuu e tatou te agai uma i le Faamasinoga. Ia, o tatou uma foi o tagata soifua e i ai o tatou vaivaiga. Ae i ai lava le tatou faamoemoe ia i latou e tulai mai i le tofi Faamasino, o lo o maualuga ma atoatoa lo latou tagata, lo latou agavaa, lo latou tauleleia, ma e leai se mea o palapala ai lo latou igoa. Ia, ae peitai, ua aveese mai lena agavaa sa i ai i totonu o tatou Tulafono i le filifilia o tatou Faamasino. O le fesili, pe aisea ua faia ai lea mea? Ma o le tali i le mamalu o le tatou aofia i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lo o tulai mai ai ia le Pelesitene, pe manatua e tatou i le tausaga lea 2019, sa fai ai foi le mataupu i totonu o le Palemene o Samoa i le tulaga lea o le faateaina o le tofi o le Pelesitene ona o sana soligatulafono ua faamaonia. Ma e sa logologo ai foi le atunuu i lena vaitau, aua o le faatea o se Faamasino Sili po o se Faamasino i le Faamasinoga Maualuga po o le Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e avatu i totonu o le Palemene e fai ai le lafo e le Malo e faatea ai ma le tofiga ona ua faamaonia ia sana soligatulafono. E ui la ua faamaonia le soligatulafono a le Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, sa le mafai ona pasia i totonu o le Palemene le mau o le Malo e faamalolo le susuga i le Pelesitene. A tatou fua, o le Malo o lo o foi lea pito toatele o latou sui i totonu o le Palemene i le taimi lenei e 46 sui o le Vaega Faaupufai o lo o tu mai i le Malo, sa tatau ona faigofie ona pasia le mau a le Malo e faamalolo le Pelesitene ona o lana soligatulafono ua faamaonia. Ae peitai, e le i tupu le mea lea. Ona o le a? Ona o le faia a i latou e i ai i totonu o le Vaega Faaupufai ma le susuga i le Pelesitene, ua fai ai le tonu e faasao, e faasao le Pelesitene i lona tofiga o le faauluulu i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E ui ua faamaonia i le Tulafono, na oo i le Tulafono o toe talosaga, o le Tulafono pito maualuga, o le Faamasinoga pito maualuga lea o le tatou atunuu, faamaonia ai le soligatulafono. A ua le mafai ona fai le tiute o le Malo, e ui o lo o i ai le atoatoa, o lo o i ai le malosi, a ua taofi le Malo i ona sui auai, o le a le faamaonia le mau lea. O le mea ua ou faamatalaina ai le mataupu lea i le tatou mafutaga lenei, ona o le ata lea o le uiga ua oo i ai ia pulega faale-Malo i le taimi lenei. Ua avea le malosi e ala i le fuainumera o faipule i totonu o le Vaega Faaupufai o lo o tu mai i le Malo, e fai ai le mea e loto i ai ae tuu le mea o lo o fai mai ai le Tulafono. Ma o itu nei, a faapea loa ona sopolia le Faamasinoga, o le Faamasinoga tatou te tua uma i ai, o fea o le a i ai le malu o le tatou atunuu pe a faapea e faapea le faia o tatou tofiga, ua le mulimulitai le Tulafono a ua fai le loto, ua fai le faia ia faaiuga o tatou mataupu taua e pei o e e saofafai ma faauluulu i ai ia pulega aemaise le pulega tau faamasinoga. E na o se ata lena ou te faamatalaina ai ia aafiaga ia ua agai atu i ai le tatou atunuu i Tulafono nei aemaise i mataupu tau fanua ma suafa Samoa. O le tele ia o le aafiaga o tatou i le lē lava saunia o aiaiga faaletulafono e malupuipuia ai o tatou aiatatau. Ae paga lea, e aumai le faamatalaga, o le mea lea e fai, o le tatou ave lea o le faaea ma le faataua i le tatou tu ma le tatou aganuu. Ua aumai foi le tala e faapea, o le faataua lea o le pule a alii ma faipule, o le mea foi lea e tau o communal rights. Ou te le iloa pe sa outou faafofoga i le fono talu ai nei lea na pasia ai Tulafono. Matou ia e toafa i totonu o le Maota, matou fesili atu i ai, o fea o Tulafono nei o lo o aumai ai le faaupuga ua amanaia faale-Tulafono le pule a alii ma faipule. E ui i le tele o le gagana o lo o momoli mai ai e le Malo le feau lea i le mea ua fai ai suiga i Tulafono nei, o le faataua o le pule a alii ma faipule, leai se mea o i ai i totonu o Tulafono nei e tolu o lo o tau mai ai le mea lena. O le fesili la, o le a le mea lea e tupu? Ia, talofa Samoa, fai e outou la outou faaiuga. E ese le upu lea e fai mai, ae ese le mea lea e taatia i totonu o tusi Tulafono ia ua suia e le tatou Malo. Leai se pule a alii ma faipule o tusi ai i totonu o suiga nei o Tulafono nei o le tatou Faamasinoga. O le tauoleole le mea lena. A o le a le auala lea o le a faatino ai le pule lea e fai mai e faataua ai le tu ma le aga? O le pule lea ua fai i lalo o Tulafono nei ua pasia, o le ave o le pule i le Faamasinoga e fai mai ai e latou ia faaiuga tau fanua ma suafa Samoa, ae leai ni aiaiga faaletulafono o mautinoa ai e malupuipuia tatou pe a tatou agai atu i le Faamasinoga. E le faapea atu e leaga le agaga o le faataua o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e taua mo tagata Samoa uma. A o le mea lea e tupu, e ese le agaga lea e tautalagia ma momoli mai ai, ae ese mea ia e taatitia i totonu o le Tulafono. O le pule ua ave i tagata e aunoa ma pa puipui e mautinoa ai e malu oe ma au pe a tatou o atu i luma o le Faamasinoga lea. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, e le aoga foi le umi tele o le faamatalaga, ae pei o le atoaga lea o le mea o lo o taulagalaga atu ai pea i Tulafono nei. O lea la ua pasia ia Tulafono nei e tolu, a o le mea moni, ia, o matou nei sa i totonu o le Maota, e latalata i le 100 suiga o le Tulafono na toe avatu. Ae leai se taimi matou te auiliili ma malamalama lelei i ai. O le tulaga la lea ua i ai nei le taatia ai o le tatou mataupu lenei i le Tulafono i le faagasologa masani, e ave le Tulafono lea i Le Ao o le Malo e faamaonia mai e Le Ao o le Malo. I le taimi lenei, e pei e foliga mai e le i faataunuuina le laasaga lena. A o le mea moni lava, mo matou ia i totonu o le Maota o le Palemene, ia e le taumate foi o vaega o loia, o lea o lo o faatalitali nei le toe faataatiaga mai o Tulafono nei e tolu i luga o suiga ia na pasia i le Fono talu ai a le Palemene. I le taimi lenei, e le o mafai ona faataatia mai e le Malo ia le Tulafono i lona tulaga i suiga ia ua uma ona fai. Aua o le mea moni, a le vaaia le tino o le Tulafono i suiga ia ua fai, e faigata foi ona fua atu i ai ia se manatu atoatoa po o fea tonu la lea ua taatia ai fuafuaga a le Malo mo Tulafono ma suiga ogaoga ia ua fai mo a tatou faamasinoga. Ia, lau Susuga Laauli, ia e le manao, ou te le manao foi e faaumiloa sa matou faamatalaga, na o le agaga o le faafetai ona o le avanoa e momoli atu ai pea le feau lenei mo le atunuu. O Tulafono nei, o Tulafono e ogaoga o latou taunuuga mo tagata Samoa uma. Ma e ao ia tatou ona tatou malamalama ma tatou iloa po o a taunuuga mo oe, mo au, ma tatou uma i lalo o le Tulafono lenei. Ma o se mataupu foi ou te lagona, a o tatou agai atu i le filifiliga a le atunuu i lana faiga palota ia Aperila, o mataupu ia e ao ona tatou vaai i ai. Pe o faamaoni le Malo ia tatou, pe o i ai le tatou faatuatuaga latou te faia le mea pito sili ona lelei mo tatou, ae pe o malu o tatou aiatatau faaletulafono. Ma o le feau mulimuli e faaiu atu ai sau faamatalaga, o se talosaga foi lea. Taumafai tatou uma e malamalama, ia faia tatou iuga i le malamalama. Manaia lava ia upu taiala o lenei vaiaso e pei foi ona saunoa mai ai le tatou Tama Taitai, ia o le paia o le malamalama. Ma o le tatalo lena mo so o se mataupu, e le gata i le mataupu lenei o le Faamasinoga ma Tulafono e pei ona ou taumafai e otooto atu pea, ae so o se mataupu mo le tatou atunuu. Sa fai a matou upu ananafi ia Maile i le matou mafutaga foi ma lena itumalo, matauina le agaga lea o le a ufitia ai le tatou atunuu, ua gugu o tatou tagata. O le a le mea tatou te gugu ai? Ua tatou gugu ona ua tatou le toe manatu e taua ia mea o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu. Gugu ona ua i ai se lagona tatou te fefefe e le mafai ona faaleo o tatou lagona. O le a le mafuaaga lea e gugu ai le atunuu? A tatou gugu, o le a tatou tuufau i mea o lo o tutupu. Pe tatou te gugu foi ona ua tatou nofonofo lava, ua tatou le manatu ane e i ai so tatou sao pe o i ai so tatou malosi e suia ai se mea ua faaletonu mo le atunuu. Ma o le feau lena e fia momoli atu pea, ma e ese le taua o lenei polokalame ua amata e le FAST. O le alu lea o le solo, o le solo o le faamalamalama, o le solo o le faatalanoa, o le solo o le faasoa, ina ia taumafai ai Samoa e, fafagu mai le atunuu, aua tatou te gugu, aua tatou te faapaiē, Aua tatou te tuulafoai i o tatou tiute e puipui ai o tatou aiatatau, lea sa tautiga ai outou matua ma o matou matua, lea e i ai le saolotoga o le tatou Malo. Ia, o se matou faamatalaga lea, ia alofa le Atua e pei ona amata i lona manuia i lenei taeao, ia faapena foi ona faaiuina lenei mafutaga i lona alofa ma lona agalelei. Ia, toeitiiti lava galo le mea taua. O outou silasila mai, o lea e fai atu le totogiina a le FAST. Ia, o lanu paepae ma le uliuli ma le laei mumu o tamaitai. Ia, o lea tou te silasila mai, toeitiiti lava matou tutusa. Ia, i le taimi nei, ia, o lo o faaauau pea i totonu o le Palemene lou tulaga tutoatasi, ona o aiaiga o le Tulafono o lo o saisaitia ai matou o lo o i totonu o le Palemene i le taimi lenei. A o lea ua sao ai Olo ma Faumuina i le la faamasinoga sa lui ai ia foi Ia, aua o lea sa ou talanoa atu i Tulafono nei o le Faamasinoga, a o isi Tulafono nei e ese le maoae o mea o lo o i ai, ona o le malosi lava o le Vaega Faaupufai, ia, lea na o ai toa ia e lua o Olo ma Faumuina la te luiina. Ia lea ua tu manumalo. Ae Ia, lea la ua lua silasila mai ia Olo ma Faumuina, lea ua fai atu a la toniga, a o au, toeitiiti lava ou oo atu i ai. Ma o le aso 19, o le aso 19 o le masina nei, o le a faia ai le fono a le Palemene, ma o le aso foi lea e faamaape ai ia le nofoaiga lenei o le Palemene. Ma o lona uiga, ua tatala ai foi noataga o i matou o lo o i totonu o le Palemene, ia aemaise au lea ou te tautala atu i le tulaga o Tulafono o lo o saisaitia ai, ia ona ou avanoa loa lea, ou te savalivali lelei atu, ia ma matou toniga faatasi ma le aualii ia.